Ma nyo, Sutan Pamenan? Sampaikan, Sutan. Walaupun ka Sutan surang limpahan salam tumpuan sambah, tapi nan manjadi ujuik di batin iyolah kabake niniak jo mamak, taruih ka imam dengan katik, langkok sarato cadiak pandai, bundo kanduang samo di dalam. Kok indak tasabuik namo ciek-ciek, taimbau gala surang-surang, ka ganti patok pambilang gala, karelaan sajo pamanuahi. Ujuang parsambahan kapado Sutan Pamenan. Taruihkan. Pihak dek kami ko nan datang sabondong satampuah suruik, eto nan dari Kampuang Baruah manjalang rumah gadang nangko. Adolah mamikua sarah jo sarayo dari mamak Kari Sampano sarato dengan pangulunyo, ibu bapo jo urang sumando dari sabalah suku Jambah. Untuak maningkek janjang manampiak bandua, saadok satandiang duduak manyampaikan ujuik jo mukasuik. Baa nan kini, kok diansua manyabuik nan takana, dimulai rundiang jo bicaro, alah ka dalam adaik, Sutan? Lah dalam adaik bana, Ancak. Sutan singkok ka lah kandang sabalah sinan, nak kami cakau sabalah siko. Alhamdulillah. Adapun kadatangan kami kamari, mambawo kato sabulek dari mamak Kari Sampono, nan babuleknyo indak basagi, kok picaknyo indak basuduik. Itulah nan ka kami golongkan ka majilih kini nangko. Yaitu karano pihak di baruah jo di ateh lah maningkek tabiang dengan janji, malah rimbo jo mupakaik, untuak mampasauakan kamanakan kaduo balah pihak, antaro si Linda jo si Ramli. Baa satantangan itu? Karano biaso, kabek di buhuan nan jan lungga, pasak di tokok nan jan goyah, dimati kato jo ikara. Mako kami kamari pai maantakan tando jo rupo, yaitu karih sabilah tigo lakuak, pusako kaum dahulunyo. Kok dibilang mairik, ikolah pangka talinyo. Kok disabuik manjinjiang, ikolah tampuak tangkainyo. Cupak tatagak kami isi, ragian takambang kami tiru, adaik limbago dipanuahi. Tolong ditarimo jo suko ati, tandonyo putiah tak babacak, tandonyo itam tak baukuran. Sakian sambah pado Sutan. Lah sampai di Kamuncak? Sakadar itu. Kamuncak sambah ditumpahkan, sungguah kamuncak ditumpahkan, hakikat niat di batin nak sarapek sapapeknyolah kapado sagalo alek kami nan sabondong pai satampuah suruik. Ayo ma nyo Kamuncak? Ambo. Sasuai baundang Sutan juo, apolah bunyi undangnyo. Kok sorak kan iyo biaso babaleh, kato bajawab gayuang basambuik, sambah dikumbalikan. Iyolah. Apun batonyo lai limbak nan daripado itu, taradok rundiangan nan ka tangah manyampaikan amanah jo sarayo dari mamak Kari Sampono. Iyolah. Ko mah ruponyo, alah tatatiang di tangah-tangah di hadapan sidang nan barapek di bawah sasi jo sahadah, yaitu barupo tando sapanjang adaik, karih sabilah tigo lakuak, amanah pusako urang dahulu, sabagai ambalau janji pamati kato antaro kaduo balah pihak, pihak si Linda jo si Ramli. Iyolah. Ha, nak mintak kami tarimo jo suko ati sanang pikiran, kan iyo baitu bunyi panitahan Sutan tadi? Iyo, itu bana. Sawajah di diri ambo kini ko, Sutan, tak ubahnyo ibaraik joki di galanggang ko mah. Baa joki di galanggang, diduduakkan ka pungguang kudo, dibari cambuik nan sahalai, marentak bapacu lari, tuah jauah cilako ampia. Tapi satantang aset patuik dibayia ataupun boko ka ditarimo, tapacik di tangan induak samang, Sutan. Bato kalaluannyo bana, kumbali kapado tando nan babao. Kok banamo manih alun dapek ambo lulua, paik pun alun tamuntahkan, batangguah ambo jo rundiangan. Bari izin ambo maelo kato jo mupakaik, supayo nak nyo duduak basimpuah urek, nak tagak basanda batang, kato ka putuih di gujalo. Ajo maaf Tamuncak, mananti Sutan samantaro, nanti ka sampai baritonyo. Ambo nanti, asakan usah lamo bana. Ma nyo Sutan Muncak? Ambo. Sambah tibo pado Sutan. Lalulah. Dek bajalan indak salangkah sampai, mamakuak indak sapancuang putuih, barundiang indak cukuik sapatah, mako agak tadalai ambo mamulangkan kato, rila jo maaf dipabanyak. Biaso. Alah lah ambo punta tali dari pangka, disauak aia dari ulu, mancarikan ka panyiang taradok nan Sutan tumbuahkan cako, kini malah talapatkannyo. Ruponyo dek Sutan Muncak sabagai polongan asok sambungan lidah dari mamak Kari Sampono, kok janji alah batapati, kara lah bataguahi, mambawo tando dengan rupo. Mukasuik tando jo rupo, palilik pangabek arek, panyimpai pangunci mati, buah rundiangan nan dahulu. Alhamdulillah, lai batarimo, Sutan. Batarimo jo tapak tangan, kok tak cukuik jo tapak tangan, jo niru kami tampuangkan. Baa sabaliaknyo, biaso tapuak tantu iyo babaleh, nak bunyi samo kadangaran, tibo ditabang batimbali, nak rabah taguliang batang. Ruponyo pihak dek kami nan di siko, tandonyo luruih ndak bacangkah, tandonyo licin ndak bacapuak, alah satanai salatakan, alah satapak sapijakan, nak mangatangahkan pulo timbalan tando. Ibaraik putiah kapeh buliah dicaliak, putiah ati bakaadaan. Yaitu kain balapak tanun lamo, pusako jawek bajawek, warisan turun-tamurun. Tapi sungguahpun nan baitu, mungkin kok balari indak samo kancang, kok marantau indak samo jauah, maha tibo murah mananti. Mambayia kami panuah-panuah, Sutan. Mamintak kurang banyak-banyak, karilahan sajo palangkoi. Sakian sambah pado Sutan. Lah banamo sampai dek Sutan Pamenan. Dibilang alah. Ka Sutan juo tumpuan sambah urang arih candokio nan tahu di ujuang kato sampai, tahu jo duri ka mancucuak. Malah ruponyo, kok gandang alah batingkah, pambao kami batarimo, pambari Sutan lah bajawek. Baa tu lai kini? Ruponyo satantang batimbang tando, alah taantak puntiang ka ulu, lalakek simpai jo bawah, takanak lilin jo ambalau. Ka tangga raso tak mungkin, antah kok Allah manggarakkan. Iyolah. Salampih nan daripado itu, sasuai bak unduang Sutan juo, kok bajalan manuju bateh, manabang manuju rabah. Artinyo, di malam samalam kini kito cari rundiang nan sabuah, kato nan saukua, satantang hari parnikahan. Yo. Rancak ditakuak dari kini, samo di awah kutikonyo, nak tantu maidam-idam. Sutan bukak arago sinan, kami ago sabalah siko. Sakian sambah bakamenan. Ah, Sutan Muncak. Yo. Sabalun Muncak manyabuik, kami lah punyo kiro-kiro. Kok bana lai sasuai, sasuai baliak batimba. Kami maangan ari nikah, yaitu di hari Jumaik Rajab muko, sadang kutiko bungo kambang, bulan naiak manjalang panuah, di sinan kapa dilahiakan. Apulang timbangan ka Sutan. Dek Sutan tasabuik kini, dek kami tacinto lamo. Iyo, sinan bana tumpak ranahnyo, ari wakatu kami angan. Artinyo bana, 3 bulan maso batenggang, kok jauah ka diampiakan, kok matah ka dimasiakkan, urang rantau kok lai ka pulang. Iyolah. Andak doh lai, samo manadah minta doa, bamohon ka Nan Kuaso, cito sampai niaik mukabua. Rabahlah batang nan batakuak, utang lansai baban talapeh, di alek jamo kito basuo. Samo sojuik samo kasuik, Sutan. Mamintak kito pado Allah, bungo sagiro jadi putiak, putiak marentak jadi buah. Barangkai batandang labek, nyo ranun masak di batang, gugua nak samo kito piliah. Amin, amin ya Allah. Ah, kalaluan daripado itu, bahas tantang rundingan kini ko. Di bateh sampai di siko.